Ebi abantu aba kwetombwitira omuny'eishengyero wa Buhaguzi East Stephen Aseera n'abandi bashatu barimu Bob Muhumuza, Peterson Ayebazibwe na Ochai Charles Nyabongo bikahika omu kakiiko k'eby'eitaka n'ekigyendererwa ky'okubishazamu. Okuhurikiriza embaju zoona kwaba nikutandika eriizooba beitu bamwe omu barikujunaanwa tibaija. Titulima, titubyama, amaduuka gakuziba gakingire, already n'enyima kuri hakaba harimu abantu nibatuhakana kulima, bainamu abantu abakaba bainamu yunifoomu ya UPDF, baina n'amamundu omu kwezi kwa munaana. Mpuriire nsaasire muno, tushangirwe esimu omu ofiisi neeruga Kampala nti abo abaatutaire omu kyapa bari Kampala niho baturindiire okuba tuhingisanisa ebitekerezo kubaza aha kyapa kurora kikushazibwamu kita. Omuny'ishengyero Stephen Aseera kandi ari omwe omu barikujunaanwa owaateireyo okushaba arikwenda ngu bishazibwemu nawe yaahikaho n'abatuura. Nvugira amafuta gange, nyerekereize emirimo enyingi muno ei nyina. Nyagamba kangye nka kangye Masindi Zone Office ahabw'okuba ninyowe yateiremu complaint egyo kandi ninyowe yasabire ebyapa binu kusazibwaho. Hamu n'abataka abaizire nabo kyali berekereize yoona kandi bateekamu n'otufuta twabo kwija hati nukwo kutugambira ngu banu abanyanyegereire rundi abanteire ha kyapa ngu kandi bo bagenzere nka bo bagenzere Kampala. Embeera y'abarikujunaanwa obutaija kutebya oku baabwine ebyapa ebi, ebi abatuura baaba baine amatsiko ngu omuhanda gw'okushazamu ebyapa nigutandika. So abantu gari mazima nyowe nyenka ne group yange tubihiirwe muno. N'abantu abatakakufaayo muno kurora abantu abaizire kusaba nti itwe aba Area Land Committee turoho, Chairman aroho habwokuba titukacwamu tu involvingemu na Chairman. Baaragiirwe okugaruka ebiro munaana by'okwezi oku, aha izooba ry'Orwakana. Amazima gaakugenda kuzooka. Kandi obu ndaaba nyabaire ha kyapa timmanyire habwaki ntaasoboire kukwata omukono gwange nkesayiningira ha byapa aho rundi nkatunga ekintu kyona ekikwolekya ngu nyine attachment ha byapa aho. Ebyapa ebi barikwenda ngu bishazibwemu n'ekya hectares 207 puroti 172, burooka 22 omu byaro bya Musaija Mukuru hamwe n'ekya hectares 297 puroti 196, burooka 22 omuri Mukabara. Byona biri omu maziina g'omuny'eishengyero wa Buhaguzi East Stephen Asera n'abashaija abandi bashatu. Gashakwa Niwagaba Ambrose Katoto.